Berapa kali doanya itu dimakbulkan oleh Allah? Karena dia tinggal di masjid. Lai ado tadanga dek Apak urang maliang sawit jadi pagawai negeri? Ndak ado, Pak. Akhianyo ditangkok polisi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, basyiran wa nadhira. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Idza salaha fasalaha sairu amalih, wa idza fasada fafasada sairu amalih. Wa qala aidan, man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara. Rawahul Bukhari wal Muslim. Yang kita muliakan, seluruh Datuk Rio yang didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang di Kabupaten Bungo, Provinsi Jambi ko. Nan kita hormati Bapak Kepala Desa, kemudian tokoh-tokoh masyarakat, dari bukik inyo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Panitia sendiri tidak menyangka jamaah akan melimpah ruah datang ke halaman pekarangan Masjid Baiturrahim ini, yang diprakarsai oleh dua masjid, Baiturrahim dan Nurul Jannah. Mudah-mudahan panitia dan seluruh pengurusnyo dimasuakan dek Allah ka sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Jamaah nan datang siang kini dimasuakan dek Allah ka sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Lai sehat sajo, apak-apak, ibu-ibu? Lai, tapi nanti mati jo. Cubolah caliak. Kalau kito lah mati, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo, bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo baitu? Cubo ibu ulang baliak nan ambo baco. Ndak dapek ndak? Ndak. Jan lalok ndak? Ari siang ndak buliah lalok. Lalok beko malam. Nan kito hormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan beliau diberi umur panjang oleh Allah. Yang sangat kita muliakan alim ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan di kecamatan kita ini, di provinsi kita ini, tidak keputusan ulama. Amin. Ulama tidak terputus, tetap bersambung. Amin. Ya Rabbal Alamin. Amin. Ya Allah, sengaja aku melangkah ke pekarangan Masjid Baiturrahim untuk mendengarkan kajian-kajian, ya Allah, untuk saya amalkan sebagai modal di akhirat nanti, ya Allah. Terimalah amal kami ini. Saya yakin setiap langkah dan goyangan tangan Bapak Ibu ke sini dinilai oleh Allah satu langkah satu pahala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Lah barakali salamo ibu bapak tahu mamperingati Isra Mi'raj ko? Lah barakali? Lah acok kan? Asa bulan Rajab lah diperingati. Nah, suatu peringatan itu bermanfaat, apa gunanya? Kalau ada perubahan. Ya kan? Kalau biasanya sebelum peringatan-peringatan itu, kita ndak terbiasa salat berjamaah ke masjid, sesudah itu dibiasakan. Ya kan? Jadi kita berharap bagaimana selama ini kita kurang meramaikan masjid salat berjamaah, setelah kita melaksanakan kajian-kajian Islam ini, kita semakin dekat lagi ke masjid. Sebab apa? Ayat yang dibacakan oleh ustaz kita tadi, peristiwa Isra Mi'raj itu makanya lancar. Kenapa? Karena perjalanan itu minal masjid ilal masjid. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kita urai satu-satu. Masjidil Haram itu dibuat, Pak, oleh malaikat dan kemudian diteruskan oleh Nabi Adam. Ketika banjir Nabi Nuh hanyut, diperbaiki lagi oleh Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail. Kemudian Masjid Aqsa dibikin oleh Nabi Sulaiman di Palestina. Dari masjid yang tertua di muka bumi itu, "Inna awwala baitin wudi'a linnas lalladzi bi Bakkah." Rumah ibadah yang pertama dibangun di dunia ini adalah Ka'bah yang di Mekah. Jadi, di Masjidil Haram itu banyak aura positif. Ndak usah Masjidil Haram itu lagi, Pak. Saya di Sumatera Barat, itu seluruh kepala daerah lah maundang ambo mangaji. A sia nan manalepon, itu garin-garin musajiknyo dulu kutiko di IAIN. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Ustaz Ristawardi?" "Iyo." "Ambo, namo ambo Firdaus. Dahulu ambo garin di Masjid Jabal Nur Seberang Padang. Kini ambo lah jadi Kamenag di Solok Selatan. Jadi, Pak Bupati menginginkan Apak mangaji ka Solok Selatan, ambo disuruah mahubuangi." Apo mangko acok garin-garin musajik ko dapek karajo, Pak? Karena di masjid itu banyak aura positif. Inyo manggantikan imam, kalau ndak datang mubalig, nyo manggantikan mubalig, kalau ado acara, nyo mambaco Quran, ado urang akikah anak, inyo mandoa. Maka doanya tadi positif. Dia berserah diri kepada Allah, ikut tes pegawai negeri, dia lulus. Ah, di Sijunjuang ko Kabak Kesra, garin musajik. Di Pasaman Barat, Kabak Kesra, garin musajik. Jadi, garin-garin musajik, kalau ado siko ko, Pak, jan dipandang sabalah mato. Ambiaknyo ka minantu, jan dilapehan. Kerap kali doanya itu dimakbulkan oleh Allah, karena dia tinggal di masjid. Lai ado tadanga dek Apak urang maliang sawit jadi pagawai negeri? Ndak ado, Pak. Akhirnyo ditangkok polisi. Ah, keberangkatan Nabi itu minal masjid ilal masjid, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Berapa aura positif di masjid yang dua itu? Karena dia yang pertama dibangun dan yang kedua Masjid Aqsa. Kalau perjalanan Isra Mi'raj Nabi itu dulu, Pak, Bu, minal lapau ilal lapau, ah, gagal perjalanan. Sabab minal lapau ilal lapau ko urang masang judi online, bakoa, badomino, maetong syair buntuik, ah, itu namanya apa? Iya kan? Jadi, banyak doa terkabul, banyak hati menjadi tentram, dada menjadi lapang, kepala menjadi dingin, dapat selalu solusi yang baik kalau kita dapat musibah, kalau kita berorientasi ibadah kita ke masjid. A kini, alhamdulillah, nan maadoan acara ko, minal Masjidil Baiturrahim ilal Masjidil Nurul Jannah. Baiturrahim namo Allah. Jannah sarugo. Mudah-mudahan duo jamaah ko masuak sarugo, saudara. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nah, jadi dengan ini, karena Isra Mi'raj itu puncaknya Nabi menerima perintah salat, maka salat kita ini harus meniru salat Nabi. Tapi sabalun itu, kita kaji latar belakangnya dulu. Apa yang perlu kita ketahui? Nabi Adam ado Isra Mi'raj? Ado, Pak? Indak. Nabi Isa yang ka-24? Indak juo. Nabi nan di tangahnyo? Indak juo. Apo mangko Nabi Muhammad nan dipiliah dek Allah Isra Mi'raj? Karena Nabi kita ini istimewa, Pak. Bapak Ibu dikasih nama oleh orang tua kita setelah lahir atau dalam kandungan? Setelah lahir, tu dilihat kelamin dulu. Kalau diagiah se namo anaknyo dalam kanduangan, sia namo anak ibu nan dalam paruik ko, Bu? Ratnawati. Kiro lah lahianyo laki-laki. Ndak cocok namonyo tu. Sia namo anak ibu dalam kanduang ko, Bu? Amirullah. Kironyo lahia padusi. Ah, dinantikan lahir dulu, baru diberi nama. Begitu semua kita, Pak. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabalunnyo lahia, namonyo lah ado. Di mana ceritanya? Ada di Zabur, ada di Taurat, ada di Injil, ada di hadis. Ibu-ibu, bapak-bapak, kutiko Nabi Adam baralek jo Siti Hawa, lai dapek undangan? Lai? Indak. Kita belum ada. Ya kan? Nabi Adam itu dari apa? "Wa bada'a khalqal insani min tin." Dimulai kejadian manusia itu dari tanah. Siti Hawa dari apa? Ada ibunya? Tidak. Dia dari tulang rusuk Nabi Adam. Ceritanya bagaimana? Setelah Nabi Adam itu diciptakan, nampak dinyo buruang marpati duo ikua. Ah, mangecek-ngecek, sadalam ati, baa kok ndak jo lidah nyo ngecek, Pak Ustaz, lawan mangecek ndak ado. Apa kata Nabi Adam dalam hatinya? "Ya Allah, kalau baduo lo ambo sarupo buruang ko, tantu ado kawan tampek maotah." Allah Maha Tahu, Pak. Walaupun dalam hati Nabi Adam itu berbisik, Allah tahu. "Picingkan matamu, Adam." Hanyo piciangan mato di Nabi Adam tu. Tangilu tulang rusuaknyo sabalah kida ko. Inyo bukak mato, "Adam, bukak matamu." Sudah duduk perempuan cantik sebelah kiri. Lansuang dipacik tangannyo dek Nabi Adam. "Jangan, kamu belum nikah." Di kalau pacik ka mamacik, ko nikah dulu. Jan sembarang pacik. Ya kan? Tapacik basi angek, malatua tangan. Ya kan? Nah. Jadi dari a ibu-ibu ko diciptakan? Dari tulang rusuak. Akhirnyo ambo suruah ibu bakarajo saketek lai amuah. Curesek tulang rusuak ibu tu, luruih atau bengkok? Hah? Luruih bengkok? Ah, bengkok. Jadi bini apak ko, Pak, diciptakan dek Allah dari tulang rusuak bengkok. Kalau apak padia sajo, nyo ndak apak bimbiang, nyo bengkok taruih. Kalau apak kareh mampaluruih, nyo patah. Jadi jo padusi ko jan dikarehi, jan dipadia. Ya kan? A tandonyo dari tulang rusuak bengkok. Ambo dulu kutiko istri ambo iduik, ndak pernah nyo manulak asa diagiah pitih tu. Dah, lah banyak nah den Uda agiah pitih, simpan sajolah di Uda lah, ndak ado dah. Nyo bitu sajo. Jadi tulang rusuak ko, Pak, bengkoknyo ka dalam. Ah, itulah parangai induak-induak ko. Ya kan? Bara sapitih ka diagiah, nyo tarik, ndak ado nyo bitu tu. Ya kan? Ah, itu dia. Kemudian, siapa yang menikahkan? Allah. Siapa jadi saksi? Malaikat. Apa maharnya? Syahadat. Apa syahadat sebagai mahar oleh Nabi Adam itu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar, alah ado Muhammadar Rasulullah tu kutiko tu? Alun, tapi namonyo lah ado. Maka nama itu diturunkan oleh Allah di dalam Zabur, kitab Nabi Daud, tersurat Muhammad. Di dalam kitab Taurat, kitab Nabi Musa, tersurat Muhammad. Di dalam kitab Injil, tersurat nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa orang itu tidak mengakui? Karena Nabi itu terlahir dari bangsa Arab. Mereka berkehendak Nabi itu lahir hendaknya dari bangsa Israel. Ah, itulah permusuhan Israel tu dengan Islam, Pak. Jadi, ndak ada cerita damai tu. "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Ndak akan bersenang hati Yahudi dan Nasrani sebelum kalian mengikuti mereka. Jadi, ndak ada bagi Israel itu kata-kata damai. Kapan damainya? Setelah dia dihancurkan oleh Allah suatu saat nanti. Dia akan hancur nanti itu, Bu, semuanya. Setelah Israel itu hancur, di atas dunia ini selama 9 tahun hanya satu agama, namanya agama Is. Kutiko tu ndak ado sawit murah, Pak. Sadonyo urang jadi urang kayo di dunia. Untuak manarimo zakat jo sedakah ndak ado urang. Semuanya kaya. Kalau datang ibu ke rumah saya ke Padang, mau rumah Ustaz Ristawardi, tu sinan lah kecek urang. Tibo ibu basamo-samo, ibu ko dari Kabupaten Bungo, Desa Lembur. Kami baniat untuak bainfak ka Pak Ustaz 7 triliun. A nan kecek ambo, pitih ambo labiah dari 700 triliun. Ambo ka bainfak pulo, tapi ndak ado urang manarimo. Ah, begitulah keadaan negeri ketika itu, kaya raya, penduduknya semuanya bergelimang kekayaan, agama hanya satu-satunya Islam. Jadi sekarang Islam ini sampai datangnya seperti itu akan selalu diuji oleh Allah. Ya kan? Diuji kita beragama ini oleh Allah. Bermacam-macam ujian. Ada kita diuji dengan khauf. Apa itu khauf? Rasa cemas. Nabi sebelum Isra Mi'raj ini cemas. Cemas apa? Istrinya meninggal. Siapa istri Nabi yang meninggal itu? Namanya Ibu Khadijah. Ibu Khadijah itu ndak sama dengan Khadijah yang sekarang. Apa bedanya, Pak Ustaz? Kan nyo samo induak-induak, samo padusi. Iyo, tapi karakternya beda. Bagaimana Ibu Khadijah, istri Nabi itu? Seluruh uangnya, seluruh hartanya dihabiskan untuk membantu Nabi berdakwah. Malah dia mengatakan ketika sudah sakit, "Ya Rasulullah, kalau nanti saya sudah meninggal, simpanan harta saya sudah habis untuk menegakkan kalimah Allah, galilah tulang belulang saya untuk menjadi jeruji jembatan kalau putus suatu desa ke desa yang lain tempat engkau berdakwah." Begitu mulianya Ibu Khadijah. Kalau Khadijah nan kini, pitih suaminyo se abih deh. Malah baragiahnyo sakali-sakali ka urang tuonyo, berangnyo bininyo. Dah, pabini se lah mak uda tu. Uda agiah se pitih ka inyo. Apa bini se lah? Babini se lah uda jo amak uda. Coba sadari semua ibu-ibu, yang melahirkan suami ibu itu siapa? Ibunya. Yang mendidiknya? Ibunya. Yang memberi makannya? Ibunya. Kita dapat setelah dia dewasa. Ya kan? Jadi ibunya itu, kalau ayahnya sudah meninggal, tanggung jawab suami kita. Ya kan? Nah. Jadi tidak ada, kaum muslimin, hak seorang istri melarang suaminya untuk membelanjai ibu kandungnya. Ya kan? Ah, jadi mudah saja kalau meniru Ibu Khadijah, baa, sanangkan hati suami. Ibu Khadijah tu kutiko Nabi menerima wahyu pertama, Bu, Nabi tu kan kadinginan. Sudah dipaguik dek Jibril, lari pulang, ari dingin. "Zammiluni Khadijah, tolong selimuti saya." Bagaimana Ibu Khadijah ketika itu? Ndak ada dia bertanya. Begitu suaminya masuk kamar, tidur, minta selimuti, langsung diselimuti. Ndak ada dia cecar dengan pertanyaan. Beko lah satangah jam lah tabik paluah Nabi tu, lah minta kopi ginseng nyo sagaleh, ya kan? Ah, baru Ibu Khadijah batanyo, "Apa kabar suamiku? Kenapa engkau cemas tadi?" Ya kan? Kalau Khadijah nan kini dah lah gaek minta salimuik ijo lah je. Basalimuik salah sorang je. Ha. Sudah inyo jatuah diimpik janjang. Ya kan? Ah, kita pergi ke paman saya. Siapa pamannya? Waraqah bin Naufal. Dibawalah Nabi ke sana, diceritakan keadaannya. Apa kata Waraqah bin Naufal? "Ya Muhammad, bergembiralah engkau. Dengan datangnya Jibril kali pertama kepada engkau seperti itu, artinya Allah telah melantik engkau jadi rasul yang terakhir. Kalau saya masih hidup, kamu akan saya bantu. Sebab kalau engkau sudah jadi rasul nanti, orang akan benci kepadamu lagi karena engkau menyampaikan yang benar." Ah, begitu Ibu Khadijah tu. Ah, beliau tu yang meninggal. Jadi rusuah na Nabi, Pak. Sia nan paliang tahu bininyo maningga ko rusuah, atu urang kamatian bini. Kalau ditanyo ka urang nan tak mati bininyo lah, andak tantu dinyo baa sakiknyo kamatian bini. Ah, sudah tu, dek Nabi rusuah ko, dibawo dek Allah ka ateh langik. Baa caronyo dek Nabi mandaki langik tu, Ustaz? Awak babaliak ka bawah baliak. Subhanalladzi. Apa artinya itu? Maha Suci Allah. Maha Suci Allah tu di balakangnyo lagi. Asra, yang telah memperjalankan. Samo jo ambo, ambo dari Padang kamari, ya kan, barangkek patang sudah mangaji jam 10.30, dijapuik dek anak ambo ka musajik tampek mangaji tu. Ya kan? Tibo siko tadi jam 11 siang. Ndak taruih bajalan tu doh, lalok di Sungai Dareh lu. Ah, kemudian sudah salat subuah, lalok baliak. Barangkek tadi 7.30. Tibo 10.30. Itu namonyo asra. Ya kan? Karena melalui mobil. Ya kan? Tapi kalau saya berjalan dari Padang, alah ka tibo kini. Sesudah itu apa lagi? Asra bi abdihi. Ya kan? Yang diperjalankan Allah itu bukan urang Muaro Bungo, bukan urang Bangko, bukan urang Sungai Rumbai, bukan urang Baso di kampuang ambo. Siapa dia? Muhammad kekasih Allah. Orang yang dipilihnya yang pantas untuk itu. Ya kan? Karena apa? Kalau orang lain mungkin ndak bisa sanggup dia, karena dia belum hamba Allah. Ya kan? Banyak orang hamba setan, hamba iblis, hamba jambatan, hamba jabatan, hamba harta. Nabi itu memang bi abdihi, hambanya Allah. Ah, itu nan dipilih. Tu kok ndak problem. Sudah tu alai, linuriyahu min ayatina. Jalan nan ka dilalui Nabi tu, barakna haulahu. Sudah diberkahi oleh Allah. Kalau ada ibu yang dokter, yang perawat, yang bidan, kalau ibu akan melakukan operasi untuk pasien bersama tim dokter, ya kan? Alat-alat itu kan diabuih dulu. Guntiang, pisau, pinjaik, ah, diabuih dulu jo aia. Sampai aia tu manggalagak-galagak sajam, sampai kariang. Baru alat itu dipergunakan supaya kumannya sudah mati terbunuh. Baru pisau tu disaikan ka jangek pasien. Ah, begitu juga Nabi akan pergi Mi'raj ko. Bang ko ndak taganggu dek iblis, bang ko ndak taganggu dek jin, ya kan? Karena sudah diberkahi oleh Allah. Baso rumah sakiknyo, jalan yang akan dilalui Nabi itu sudah disteril oleh Allah. Untuk apa? Linuriyahu min ayatina. Nabi kan dapek musibah tadi. Bininyo maningga, pamannyo maningga, ekonomi diembargo, umat Islam maabuih kulik sipatu untuk dimakan, ndak ada bahan makanan, tidak dibiarkan oleh orang Quraisy. Jadi musibah besar itu. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Itu ibaratnyo musibah tu. Maka Nabi dibujuk oleh Allah pergi ke sesuatu tempat yang belum pernah diperlihatkan kepada manusia apapun sebelumnya. Makanya anak-anak kita yang kuliah di kampus, peristiwa Isra Mi'raj ini katanya adalah peristiwa yang fenomenal. Apa itu fenomenal? Peristiwa yang belum pernah terjadi sebelumnya dan bakal tidak akan terjadi lagi sesudahnya. Hanya kepada Nabi Muhammad. Jadi awak ndak bisa Isra Mi'raj tu, itulah Allah sayang ka awak, Bu, Pak. Kito bisa Mi'raj tu, Pak. Bagaimana caranya? Begitu waktu masuk, sempurnakan bersuci. Kalau apak kaum muslimin, sabananyo nan disuruah Nabi, WC untuak awak urang Islam ko, Pak, ndak buliah WC tagak tu. WC mancangkuang. Kenapa? Ketika mencangkung itu, Pak, maka diperas air yang di kantong kemih itu. Tapi kalau kita buang air seni di WC yang bisa berdiri, ya kan, itu ndak diperasnya keluar. Itu hikmahnya. Insya Allah, kalau Allah menyayangi kita, kalau kita buang air kecil itu mencangkung, itu insya Allah kita ndak akan dapat prostat. Karena air seni itu keluar, sempurna. Kemudian, guluang kaki sarawa ka ateh. Ado urang buang aia ketek ko, urang laki-laki, Pak, kaki sarawa tu nyo padiah se ka bawah, nyo kena percikan air seni itu. Nah. Iya kan? Guluang ka ateh. Supaya kalau kena najis itu, ndak sah lagi. Sudah najis. Jadi, sempurnakan bersuci, sempurnakan berwudu, maka salat akan bisa khusyuk. Salat yang khusyuk itu sama dengan mi'raj. Ada hadisnya? Ada. "As-salatu mi'rajul lil mu'minin." Ah, coba rasakan, Pak, kita kan udah lama salat. Apakah salat kita ini sudah mi'raj atau belum? Itu kita sendiri yang tahu. Sebab kita lihat, Bapak-bapak, ada orang yang salat ini di lahir saja nampak dia ndak khusyuk, apalagi di batin. Ketika mau khutbah banyak, ketika mau takbir banyak yang dibacanya. Di antaranya usalli. Usalli fardaz zuhri arba'a rakaatin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, itu. Tapi baitu mambaco wajjahtu, matonyo samo jo kalerang jatuah. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard hanifan muslimau wa ma ana minal musyrikin. Kalau co itu urang salat, kiro-kiro lai khusyuk? Nan gata nyo gawik jo taruih. Sia nan lalu suok kida nyo caliak jo, jo suduik matonyo. Ah, rasakanlah diri kita masing-masing. Ya kan? Atau masuak WA, hanyo caliak jo layar HP-nyo. Sadang salat. Ini bukan Mi'raj. Ah, jadi setelah kita memperingati Mi'raj ini, membaca sejarah Mi'raj ini, bagaimana salat itu ke depan semakin khusyuk. Salat khusyuk itu sama dengan Mi'raj. Kenapa? Kita berdialog dengan Allah saja. Ndak ada. Apa kata kita kepada Allah dalam salat itu? Ihdinas siratal mustaqim. Di atasnya kita memuji saja dulu. Apa yang kita baca? Alhamdulillahirabbil alamin. Pujian. Sudah itu, Ar-Rahmanirrahim. Engkau yang pengasih, penyayang. Ya kan? Engkau yang merajai hari kiamat. Ah, sesudah itu, di antara kita dengan Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu antara kita dengan Allah. Sudah itu kita berdoa lagi. Makanya salat kalau tidak khusyuk, ndak akan diterima oleh Allah. Apa doanya? Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan itu disebut Ummul Quran. Ibunya Al-Quran. Ah, kalau urang capek-capek salat, Pak, jo sapatu masuak aia se. Ah, kiro-kiro baa keceknyo baco Fatihah tu? Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Ah, kiro-kiro lai bisa khusyuk? Ndak. Ada orang yang cepat salat itu. Itu saya pastikan salatnya ndak khusyuk. Sarupo iko se, Bu, tu sadang elok mah. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa bacaannyo batua, kalau seperti itu. Tapi kalau capek dari itu, ndak bisa. Bismillahirrahmanirrahim, ah, ndak bisa. Ya kan? Ah, urang nan capek tu baa caro mambaconyo, atau ciek sajo baco. Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin, Allahu Akbar. Ado juo sabagian imam, Pak, salat Magrib, salat Isya, salat Jumat, ya kan? Ketika membaca keras itu, barasiah bacaannyo. Salat Magrib lah, kaduo-duonyo kan bakarehan baco tu. Pi rakaat nan katigo, indak lai. Tapi capeknyo, Pak, ambo acok mauji, sampai iyyaka na'budu ambo di lakang baru, ah, imam ko lah rukuak. Ya kan? Kutiko mambaco bakarehan, rancak. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Ambo ukua bacaan kareh tu jo bacaan babisiak, ndak samo doh. Ambo mambaco sampai iyyaka na'budu baru, ah, imam ko lah rukuak. Barati bacaan nan nyo baco di rakaat nan katigo tu labiah capek nyo baco dari rakaat partamo jo nan kaduo tadi. Itu lagi yang akan kita perhatikan dalam salat. Iya kan? Kita takut salat ni ndak diterima oleh Allah. Karena salat itu diterima di atas lah puaso, haji, zakat, dibawo dek Jibril ka bawah, Bu, Pak. Salat dijapuik dek Nabi ka ateh. Kenapa? Salat itu harus khusyuk dan ndak bisa diwakilkan. Kini Ibu datang kamari, ya kan? Ado kawan ndak sempat datang, ambo bakirim ka Ibu, yo, bakirim ah. Ambo bainfak ko 500 ribu, tolong agiahan ka pangurus beko. Buliah ndak? Buliah. Tapi kalau salat buliah? Ni ambo telah banyak na karajo ambo, Bu, ah. Ya kan, ko pitih di Ibu 5 ribu, ah. Ganti ambo salat zuhur, ya. Bisa? Ndak. Salat itu dialog langsung antara kita dengan Allah. Ndak bisa diwakilkan. Ya kan? Nah, itu makanya salat itu disebut dialog. Assalamu alaik, at-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Itu nan dibaco dek Nabi kutiko di ateh langik tu. Segala penghormatan, keberkahan, kebaikan milik-Mu, ya Allah. Apa kata Allah kepada Nabi? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Lai tabawo awak di dalam tu? Indak, Bu. Ba indaknyo, "Assalamu alaika." Kalau "Assalamualaikum", tabawo awak tu. Hanya yang dituju Allah nabinya. "Selamat engkau ya Nabi. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Tapi sebelum Nabi menjawab perkataan Allah ko, lah tapikia dinyo, umat Islam yang ada di Bungo, umat Islam yang ada di Merangin, umat Islam yang ada di Sorolangun, umat Islam yang ada di Tebo, umat Islam yang ada di Sumatera Barat, umat Islam yang ada seluruh dunia. Nabi terpikir seluruh umat Islam itu, maka beliau menjawab, "Selamat aku," ndak begitu doh. Nyo bawo awak, "Assalamu alaina." Tabawo ndak awak? Tabawo, Bu. Di ma latak tabawonyo, bacaannyo tu ah? Keselamatan untuk atas kami. Kami tu basamo atau sorang? Basamo. Apo itu Nabi tu sayangnyo jo awak. Sudah tu kito liek lai, "Wa ala ibadillahis salihin." Nan ka salamat tu sia? Adalah hamba yang saleh. Ya kan? Jadi setiap hari ini bertambahlah kesalehan kita. Ambo bisa manambah jo pantun saleh ko. Lai amuah ibu mandanga? Jangguik lah putiah sarupo perak, tandonyo ustad alah tuo. Amal saliah kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Jadi, kalau urang saliah, masuak sarugo. Kalau urang caliah, masuak narako. Caliah tu pangicuah, Bu. Panipu, jadi ninjanyo di parak sawit. Nah. Nyo pakai sebo, nyo pakai baju itam, hanyo ambiak sawit urang malam. Dima ustad mandanga, lai ado sawit di Padang? Indak. Ambo lah acok mangaji ka Taluak Kuantan. Di Taluak Kuantan tu ado namo desa pantai, tapi ndak ado lauik sinan. Ado Gunuang Toar, tapi data sajo. Iya kan? Batuka jo di Padang. Di Padang ado nagari namonyo Ampang, tapi urang lalu jo ka sinan. Namonyo Tabiang, tapi data. Ado lo urang Padang ko nan bagak, di ma tingga, Pak? Di Lubuak Buayo je. Ya Allah, baralah ka bagak urang tu. Di ma tingga, Pak? Di Lubuak Lintah. Iya kan? Ha, tu. Tapi saya bersyukur dalam usia yang seperti ini dibikin oleh Allah dengan sesuatu yang tidak saya sangka. Ambo ulang kaji ambo nan tadi baliak, selama diundang orang ke daerah-daerah ini, ndak ado jamaah nan indak, panyababnyo ambo datak ati ambo itu. Dek nyo lah mancaliak di YouTube, lah acok kan? Iya kan? Ah, datang ustaz ko ka kampuangnyo, rugi awak ko ndak pai. Nah, nyo piliah duduak di muko, walaupun nyo sambia lalok. Iya kan? Nah, ini. Tahu ustaz mah, ambo duduak di ateh ko tu nampak dek ambo nan ma nan lalok. Lai ndak baa kami lalok tu, Ustaz? Ndak baa. Awak nan sadang mandanga kan ndak aktif doh. Tapi kalau ustaz sadang mangaji, lalok ndak bisa ngaji lai. Tapi urang mandanga biaso sajo. Cuma sajauah tu jalan, nak. Di Tanjuang Gadang Sijunjuang, itu diambeknyo sajo anak mudo jalan. Nyo punyo kesempatan jalan buruak tu mintak, antah bara banyaknyo, sapanjang jalan tu anak mudo mintak pitih. Ah, sajauah tu kami dari Padang kamari, bara jam tu. Tulah tibo kami siko. Ah, kami manyampaian pangajian, awak lalok, lai bataratik awak namo. Indak kan? Yo lalok yo indak? Tapi ambo yakin ko ndak sabana lalok ko doh. Lalok ayam. Atau lalok puyuah. Buruang puyuah nyo palalok, Bu, dalam samak tu itu. Tapi lalu bilalang, pap. Masuak muncuangnyo bilalang, nyo lalok lalu. Lalu lo bilalang ciek lai, pap. Mudah-mudahan lalok ibu-ibu tu bapahalo jo. Karano niatnyo untuak istirahat. Lai sambia lalok tu lai tadanga jo kaji? Lai. Lai kan? Cuma baiko, dek ndak mantap tadanganyo, batanyo anak di rumah nan tak pai. Lai pai wirid ka halaman Masjid Baiturrahim tadi, Ma? Lai. Baa kaji? Ah, dek awak lalok, sakarek dapeknyo. Ah, tu salah awak manyampaian. Samo jo urang baubek katiak busuak. Katiaknyo busuak lah MC-nyo, MC-nyo taruih. Tiok basalisiah jo urang, urang maokok iduang. Pailah nyo ka urang pandai maubek, dahulu kan alun ado Rexona lai. Nyo tanyoan, kecek urang maubek ko, ubeknyo kunik, kapua sadah, turisi. Ya kan? Alah pulangnyo nyo tanyo di bininyo, "A ubek katiak Da, Da?" "Kunyik, kapua sadah, tarasi," je. Ha. Dek inyo sadang lalok, kecek urang nan maubek, turisi. Nan nyo sampaian ka bininyo, alah nyo ramu dek bininyo tarasi ko jo kunik. Itu nan dilumang ka katiak, tambah busuak awak nan ka lai. Karano tarasi tu dari lauak kariang. Nah, lah lapuah. Ah, itu kalamahan kalau awak mandanga kaji lah lalok. Itu kalamahan. Minum ambo ciek deh. Sekarang kita simpulkan. Pertama, apa hikmahnya mengulang sejarah Isra Mi'raj ini? Ternyata langit itu bisa ditempuh. Kenapa? Karena di sana terletaknya sorga. "Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa." Jadi, sarugo tu di langik nan tinggi lataknyo, langik nan katujuah. Maka kita harus capai dengan salat yang khusyuk. Salat itu apa? As-salatu miftahul jannah. Sudah itu, usahakan salat ini berjamaah dan selalu di masjid yang salat wajib. Kalau dakek rumah ibu musala, tu namo se nan babeda. Masjid, musala, itu tampek sujuik kaduonyo. Ya kan? Sudah itu apa lagi? Realisasikan salat yang kita kerjakan ini bisa menjadikan akhlak kita bertambah baik dari yang biasa. Ndak ada kita bermusuhan bertetangga lagi. Ndak ada kita bermusuhan bersaudara lagi. Semoga Allah selalu manjago nagari awak ko tatap aman, rakyatnyo saiyo sakato, kito minta pemimpin ka Allah terpilih, pemimpin yang menolong rakyatnya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Itulah tausiah kito, bapak-bapak, ibu-ibu. Ambo harus baliak ka Padang. Jadi, salat ambo tadi lah ambo jamak, salat asar sakali. Maka kepada Pak Panitia, langsung kami mohon dengan Pak Abbas diantarkan ke Padang. Kalau malam lo barangkek, tibo lo pagi bisuak, acara ambo lo doh. Saindak-indaknyo, salambek-lambeknyo tibo jam 12 malam, dapek jo ambo istirahat sabanta. Jadi, karajo ko ndak ado nan sanang doh, Pak. Pabilo sanang kalau masuak sarugo nanti? Jadi mubalih ndak sanang doh, jadi ustad viral ko ndak sanang. Indak pai awak, ah, urang sombong dah ustad tu, ndak amuah ka kampuang awak. Ha. Iya kan? Apai awak kurang lalok, kurang sapo. Iya kan? Saya doakan sawit selalu mahal. Penduduknya seia sekata. Masjidnya selalu ramai. Nan tak balaki dapek laki baliak. Nan lah gaek saba salalai. Semoga Allah merahmati kita semua. Kami tutup dengan pantun. Kama jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo kami ka kalua, lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Nan pai atinyo sanang, nan malapeh atinyo suko, mudah-mudahan kito basobok dalam sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Amin. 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 Amin, ya rabbal alamin. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.